Non malom ke ajat ason le klemji damji mate bepar beha keklemji pulo tangte department asontin along ta aron dorep aron alo choklim nangji. Lapen lasonlo pulo tangte keklem kedam lapen kedo kedam ta mesen lapen jokvan. Lapen aron alo le ave pulo tangte kaiketa kedo kedam keklem kedam sitame sungkrung titi. Lason thakthaksi Bokajan Subdivision angkang along ke penang atum sorkar lapen department atum aphan phere dordesi angthin chepathe pen inut Lahorijan Sunday Market adung along kedo Amod Kumar Mahanta abang thang aron alo avepin pensi ongdung sangti, chips lapen ita haihui pangsomsi ajir dingklui pen klembom pusi birta riponlong. Pherangke pen karju ahut kethanpon ke penang ajir dinglo laso asai keklem. Lapen trading license, stock permit, labour card lapen GST haihui anta ave. Lapen pini arni anta madu atum ta nangpasung abang avelang. Sita ingnam raikom atum achiklo plenglote humri damdam puta pachinidun. Lasi laso aphuthak Bokajan Forest Range asahem akehoi ACF lahai alam aphuthak langchari asonte mesenji. Athe kekhangdun kali seta aron alo choklim pensi keklem pulo tangte kadokave aphan ta mesenji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.